soitan wngmani. O mwkhang kiting. O mama. O naithok. O mama bai kwnwi. Chini tete halai tabok. Bubui tang bai. Ani chwla no sakha ta, bo bai bwsa twlang di hima se, teibo twlang ya khe de bono. Norok bo comment khe sadi, ang ani chwla logi thangma da cha na thangya da cha. Walai phan thanai, kabui phan thanai. Hello guys, lamsogo teisa ani kwtal video o. Phung kaham jotono, bahai tongbai, kha khaino joto kaham tongnai hinwi ang kaham no. Hwnkhe tini khe phung simi video start khlai tongo. Phung ya tabuk 10ta, 11ta baje, 10ta tei 30 baje tongo. Tabuk simi video start khlai tongo. Hwnkhe phungni to kam paibaijak, mai mairok song paijak, mairok cha paijak. Bwsa wayingo thusani video khlai tongo, bwkhwnai rai pari khlai di. Bwkhwnai du, bwkhwnai kokmani, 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 hwnkhe tei ani bwkhwnai kuphur wng thangkha bwla, haini bagwino bwkhwnai rai parikha. Bwkhwnai rawi bahai ma tong kisa comment khe sagadi do. Hwnkhe nai tongdi tini video no. Nogo bo saichung tongna sele sukha, bwsano saichung nainani hai kheno ekdom pailaiya pura kosto. Ani chwla no sakha ta, bo bai bwsa twlang di hima se, teibo twlangya. Bo twlangya phano ang thas thana ta, walai phano thanai, kabui phano thanai. Kabui bo ma thangya khe tei kono khaina kwrwi kha. Walai khe tei jeboni ma thangya bo tang sai mano. Kap kha khe mama thang sai maya bo kono guarantee kwrwi. Emni tabuk to thangya. Tabuk to wak bo tongo, tok bo tongo, chwrai bo kwlwi khubla khe. Chini mama ni 7-8 mas rok wngkhe thangnai ta. Aphuru jodi twlangya khe de bono. Norok bo comment khe sadi, ang ani chwla logi thangma da cha na thangya da cha. Tamo khani nogo saichung saichung bwsai kwrwi. Ekdom salsa salsa din par wngna se mokol lokjakmani ang pura sailok kwrwi. Bo tongkha khe phuru din sa lai thang sai se maya. 1 tarik rokole nogo se ma thangnai ayang nogo. Chwraino bo tika rijaya. Chwraino tika bwswk bwswk maso tika rina nang kisa comment khe sa norok. Ang khe ani bwsano 1.5 maso tika rina hinwi tongmani se, abo se bini baba bono kapnai hinwi nai belai kwlwi khu hinwi nai chikon hinwi nai ri riya ta. Hwnkhe 2.5 maso hwnkhe bo o asa ni mobile tamjani wngwi nai chwngno call khaijak liya so. Mane yango ani chwlani bong parani asa ta. Hwnkhe tabuk 3 mas kakha, hwnkhe kaya kho kanai kha. Ayang si nogo se thangwi rwi sinai mono o. Ayang ni asa bai rwi sinai ta. Je bo bohogo tongphuru asa rommani ya baino rwi sinai. Hwnkhe haini bagwi nai yango riliya hinwi chong tongkha. Nogo no ma thanai sele suka tongani. Ang oro phaimani pura 3 mas kana nai tongkha, nogo thangjakya. Nok khatang bwlwi hai diba na. Khe nai tongni tini video no ma songkhe to mai naknani thanjak. Machine bai mai nak bwla sini yango. Chwrai waying nar tongo, eko yak waying bwrwi. Selemani, selemani nogo saichung tongna tamo khainai bo saimanya. Bwkhwnai bo rawi nai pura bara tei thangkha. Ang khe do ang waisa phano bwkhwnai kolok khe tong maya. Buya ni bwkhwnai kolok khaidi, kolok khaidi, ang bwkhwnai kolok tong se maya, ang bwkhwnai no pura care se khai maya. Ani bwkhwnai, bwkhwnai rasui rasui bara bara khe tongo, tei ani bwkhwnai mar kheno kuphur mama chwrai phano sini belai tension bwla. Bwsak hwnkhe mwswksa tension kuphur mwswksa ani bokhorogo. Mane ani bwsakni sai tension, mane ang jeswk tor, oboni sai teibo kotor. Tini khe to phungo sobai bwtwi bai se mai cha sio, mui bo kwrwi. Selemani selema mui bo kunu phano kwrwi ang do. Ang bui hai kopi rok bo chai miya, mulai rok bo chai miya, hoiro rok bo chai miya, kunu chai miya. Ang tamo sana alu motor. Tei ang no sana ani mui sob theke thokjakmani ta. Eko dalok bono omo haiya. Ang sob theke mui thokjakmani ano tok bahan. Bui hino tok bahan chakha khe bwsak sakrub hai se wngo hinwi sao. Thik no ani bwsak sakrubmani tei yathek bo ani phulimani himwi maya ta. Hai phano se ang tok bahan no chaya tong se maiye, mai chaphuru phan chaphani kwrwi khe totoro se mai laiya. Khe nai tongdi tini video no do nokno phunukgana. Khe norok chajak khe like, comment, share khlai di tei support khlai di. Pa, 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 bui hino. Nini YouTube channel tongo. Rang income khaimannai, rang wngkha na kwbangma. Bwsai bo chakri khaio, bihik bo video khlaio. No rang sabo chabainani omo hai rok sao do, chini para borok ta. Khainai di. Ani YouTube channel kholokmani 8 tarik, 6 tarik, 2 mas, 2024 o kholokmani. Tabuk 25 wng tongkha, tei 26 kanai kha. Thik no monetize lani 2-3 mas ni pore no wngjak do. Dollar karina aswk je kothin. Ang agi tamsong kwtal kwtal YouTube khulok phuru ta tamsong ba, YouTube khuloknai video danai rang haino mas mas wngano income hin chong tong. Jati khe uansuknai rok bo joto wrong, obo kunu atwi ya. Jara video khlainai borok se sai mano, ekta ekta views kamainani bwswk kosto. Content maya wngmale nogo tongwi phuru content mano to. Content kwrwi bote hai si nogo je o nogo mang nogo mang tongmani phunuknani khe nainai borok bo sele o. Ang niji khud ani video no naiya. Buile nijini video no 10-15 bar naiman pho, ang le ani video no waisa phano se naiya. Labo lachibo tei tamo boring bo nangjak sugo ani sak sak video no no. Hinkhe naitong tini video no malaiyan do ta chwrai. Thusani kunu kam to kwrwi haphano twi rok tukuina rwgana babai malainai. Hello hindi mama, hello hindi. Hello hindi mama, hello hindi. Hello mama, ih, ri kok sapaikha. Hello mama hindi. Hello hindi. Hello hindi. Phung kaham jotono lamsogo teisa chini kwtal video o hindi. Bahai tongbai kha khaino joto kaham tongna hinwi. Chwngbo kaham no. Tini hinkhe phung phung video sa khlai tongo mama bai kwnwi. Ih, na mama? Ha, na mama? Ani mama khe soitan wngmani thubo thuya, bokhorok bo kwchak, bwkhani bo kwyo, ani mama le. Mama. Khe nai tongdi guys, tini video tamo wngnai wngya, ani bwsa kainai gari soitan wngmani. Soitan wngmani, soitan, soitan wngmani. O, mwkhang kiting. O, mama. O, naithok. Mama. Khe nai tongdi guys, tini video no do paithak jora khe. Bwsana nai. Bwsa thusini no nok rok jai khai paikha, khe bed cover rok sukha, suya balok sukha belai ri, oboni bagwi sal bo tongya, hinkhe abo se ang khe bwsa thujak hinwi chongwi nai. Ayang o mane video nai tongma se tei kaisa chukki o, abo se bo khe thusi thusi bwchaui haino siring siring tongo ta. Hinkhe tabuk hinkhe twi rok tuku paiya kwbaino nokni kaam bo ready tini hinkhe. Tamo khainai ba nogo tongmani o nokni kaam no kisa misa khlaio hinkhe o jaga ang kok samani belai no kok sajak tei interesting interesting hai phano se. Background o gan robot seat pherenai rok gan bajokjak hinkhe ba haini bagwi no olo voice record khe ma rikha. Hinkhe nai tongdi tini ni video no. Tabuk no twi rok tukui pai ako painai pura ready. Ani o mwkhango tamjani wngkha saisi maliya kuphur kuphur wngmani ta. Abo bai khe hamya kisa comment khe sakadi. Iko ani bwsakhe eko thujaya haino rikhe tongo. Hwnkhe bo mane waisa waisa khe kabya do, adai kheno tongo. Hwnkhe waisa waisa khe mar hai kabo pura tamo sanai pura sailab kwrwi. Ramsukha, ramsukha pura ang mai chana rok pura time kwrwi. Pura omo bagwi da video rok bo aswk rwi maya bwla. Berainani akholjak chini tete halai tabok. Bubui tang bai. Tamalai ani camera ba. Berai lai thai sari gong khai. Daily. Naigadi ma berai khai khe chuku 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 chikon sakai. Koi chini tete tamasa chikon. No? Chikon hi to phong borok ni basarok tor bile. Akbara guru sa. Masang ya phile arai khlai. Asai phuru le toruwa. Makhang kiti. Tabuk lai guru sa. Ekdom mama. Mama mobile ako phina tor. Bondai? Bokhla. Iyo, koro no no. Chikon mani, ani mama le chikon mani. Mai mun bai rapai kha tei baksa tongkho, ki tabuk kisin mai naknani bagwi. Uro mai naknani jaga thanglai tongo chwng tabuk. Dom dom ma phaya ko, dom dom ma da hin, bom bom ma da hin. Mai naknai machine. Arai, thik, thik saha. Chalo. Mai maraha. Oro mai ralai tongo. Mongke dara. Moni baba. Mokhe baba. Baba hinkhe oro, oro mwswk tongo. Mongke dara bwsla. Tamalai, ludu se thwnglai tongo, mai nangna phaimani ludu thwnglai tongo. Paiya no, nok basui no. Tabukbo basui jidi kha. Oh, nwng khe jidi se paija. Nwng thwngya do, basui? Panja. Ba, borok sera mo khe mai mi. Kobo khe mai sapta. Kobo khe mai mi. Ta nangnai. Oi, chakam nangnai dung dung. Mane saring bwswk tongthok, oi, koro borok pun ada chari laio, musuk ada chari laio, yang obo, yang mai ra laio. Yang mo khe ma, yang mai nok, mai nangna phaima sa twi lai tong. Machine phaiya ko hwnwi. Yang oke baba hor mwswk tong. Busuro saka nai sago. Naigere. Mwkhwk bwsa. Naithok, naithok. Oi. Kwchangmani bagwi nai ri ma chumo. Mar hai kwchang sugo chini yango. Mar haino kwchang kwchang ma tong kwchang saimaya. Kwchang sugo chini yang. Ataini jora phuru khe mo pura mo khetoro lomwi thango. Takhe twi kwrwi tai ko. Tabuk khe twi kwrwi. Anung. Anung Tripura, Tripura. Tripura anok. Oh. Anung. Oh, Anung. Pusa. Guys, ye dekho. Kalai ni se. Bwrwi sikla, bwrwi kaham kaham. Bas. Phung kaham jotono. Phung ai khe kheno bupha bwsani suru wngkha. Ekdom bwchalaikha hwnkhe no borok video call kok salainai. Hinkhe daily ni hai tini bo video call kok salai tongo bupha bai bwsa. Ang bai khe agi khe ano ang bai kok sao, tabuk hwnkhe bwsa achai phuru simi khe bwsa bai mamang si. Boni hinkhe duty kwrwi bwla tini, haini bagwi nai bwsa bai kok sai tongo ta phungo. Ani bwsa buphang da sol na ano da sol kisa comment khe sabai di do guys. Bwsa bai kok salai tongo bo tabuk. Tamo tamo le salai bwsa bai. Ani chwla ni smile naigwdi, smile, smile. Bukung bo sida no muti hai. Mokol bo se toktwi toktwi, bua bo sida gwdal hai. Hwnkhe ano bo comment khe sao do, bai komui bai video call kok salai phunuk di hinwi sao, hwnkhe ang abono video rok khlai chikya ta. Tei tini hwnkhe bwsai bupha kok salai tongo, hwnkhe ba kisa video khaima narwkkha. Norok naigwdi ani bwsa bo ta bupha bai video call kok sakha khe haino pura kabya haino mwnwi mwnwi tongo. Haiya khe bono dai khe mokholwi tonmanani beraina mang hino bo. Khe nai tongdi do guys tini video no, hwnkhe ani mama ano da sol na buphano da sol kisa comment khe sabai di norok. Phung ai khe tei kono kam kwrwi, omo haino ta bwsa bai buphano swkang kok salai rwgwnai, tarpore joto kisu kam khainani. Tini hinkhe ani bwsa horo pura berainani hinwi nai, aichukni 3ta somoi pura kapsukha kapsukha, haiphano ang berai rwliya. Tamo hinkhe belai berai rwkhe oi bwswk thanai bwla, haini bagwi nai khe bupha bai no video call kok sari tonkha. Bupha bai kok sakha hwnkhe bo aswk beraina hinya, nai naigwdi bupha bai oro video call kok salaimani sai siring siring khe tongo bo kok sawi nai. Jani jani bupha ba jotono hamjago ta, bwsa bwrwi rok hwnkhe buphano bisi hamjakgo, abo kubui da norok kisa comment khe sadi. Hwnkhe ani bwsa le omo haino tabukni simi no bupha bai hwnkhe khe kabya pura, bupha bai kok rok ma sakha hwnkhe ang bai le sudu beraina mang beraina mang, berai riya khe kapsugo. Omo bagwi buphano call khainai kok salai rwma tongo. Yang khe ang tamo bagwi tabuk video rok aswk rwi maya ba video upload khlai maya ba. O bupha bai bwsa kok salaima bagwi nai MB pai thango. Aboni bagwi nai video rok rwi maya, hwnkhe video upload khlaina khe se 1.5 GB rok haino thang paio. Kisa phano manaya wng bwla aboni bagwi ta. Hwnkhe tini ni video aswkno wngsinai guys, khe norok bai kwtal video malaiano. Hwnkhe tini ni video bahai ma tongkha kisa comment khe sadi. Hwnkhe tei norok tamo video naina muchung comment khe sadi do guys. Hwnkhe jotono kaham tongbaidi, hwnkhe angbo kaham no. Hwnkhe tini ni video aswkno wngsinai, norok bai kwtal video malailaiyano. Hwnkhe norok tamo video naina muchung comment khe sadi, norok je samani obono ang phunuknai. Hwnkhe jotono bye bye.